Вайна ноябрь беттан 27-гӀа де ду. Ӏуьйре ю-кх. 6 даьлла 7-гӀа сахьт долуш ду. Иштта дӀаболалуш бу-кх тхан болх. ХӀинца кхузара Гихтара дӀаволалуш ву-кх со Бумт йолчу агӀор. Коьртара-Юьртахь цхьа накъост хьаоьцур ву, вуьш Бумтахь хьаоьцур бу. ТӀаккха Дала дакъийта хьала а гӀур ду-кх Дала мукъалахь, Дела шен дуьхьа къахьега оцу некъа тӀехь. Боккхаза Коьртара-Юрт хьакхаьчна хӀинца. И дога хьавогӀуш верг сан накъост ву Султан. Экскаватор тӀехь верг вара. Шийла диканиг хир воцуш дика белло ву. ХӀара хьа а эцна, Дала мукъалахь, Бумт дӀахоьцур ю кхочун. Ва Ӏалайкум ассалам, марша вогӀийла, Султан. ХӀума дарий цӀахь? Дала вовшахтахь, Дала мукъалахь, Дела шен дуьхьа къахьега хьалагӀур ву кхочун. ХӀара Хьаьжкхой-Мартанехь оха яа хӀума оьцуш йолу туька ю. ХӀара лаьтташ верг тхан накъост ву-кх Ахьмад, бульдозерист. Туька тахана хьелара хьаелла, Дала дакъийта, дӀагӀур ду тхан. Бумтахь ю кхин цхьа туька. Бумтахь дохк ю. Я дерг гуш хир ду-кх вайн жима хьаладовлуш. Чеченпласт базе кхочуш дохк, меттигера тхайн кхо накъост хьа а эцна, хьалайогӀур ю-кх оха, Дала мукъалахь. ДӀасабойла ма хьахилла. ХӀорш бу вайн накъостий. Чеченпласт сегодня отдыхает. Ва Ӏалайкум ассалам. Дала везийла. Салам. Хьадаьхкина шу? ЦӀа хӀума дарий? Сийсара тхо ӀадоьллачултӀаьхьа мел а лу кхоьссина. ХӀара ИгичӀож ю-кх хӀинца дӀакхочуш, ИгичӀож. Иштта стогӀал хьаллаьцна ю-кх и башенный комплекс. Хилгияхь и дӀо дукъагӀа ю. Лакхахь-м сил ю хьуна, Султан. Кхузахь юха меттахӀоттаеш. Вала юха. Эча эхка. Иштта дукъ тӀехь лаьтташ башенный комплекс ю. ХӀара керла дина тӀай ду. Вай тӀехула долуш дерг. ХӀара хьай ю. Долечу бӀов йолуш хьагуш. Четвёртый яьккхина. ХӀара вай баьккхина некъ бу-кх хӀинца. ГӀозан дӀабоьдуш берг хьайра. ялхара йолчу агӀор ло кхоьссина. ГӀозанчухула хьаладогӀуш ду баьккхинчу новкъа. ХӀара хӀинца некъ бац, пионерка ю. Передача яьккхина. Второй яьккхина. Ердичу олуш ду, дукха де хьалабаьккхинчу новкъа тӀехула хьаладогӀуш ду. И дӀо буьххье лаьтташ вай техника ю хьагуш, Б-10, экскаватори. Дала мукъалахь, хьала а кхаьчча, хьалалатина йохйина болх дӀаболор бу. Дала хӀун боху ца хаьа, Дала мукъалахь тахана. Аса дукха баьхьа метте хьаладовла Ӏалашо ма ю тхан. Дала диннарг хир ду-кх кхунах. Иштта исбаьхьа сурт ду кху буьххьехь. ДӀо лахахь тхо хьадогӀуш мел кхин сурташ йолуш тӀе, догӀан тӀадамаш а вегаш хӀума дара. ХӀинца шайга и лахе мархах юьзна лаьтташ гуш ю вайна. Кхузахь къеггина кхетар малх бу. Цу метте тхан техника хьалалатина, йохъеш дохку тхо болх дӀаболабан. Дала мукъалахь, Дела шен дуьхьа къахьоьгур ду тахана. Селхана меттигахь эцу кхаччалц хьала а даьхкина, гула тухийла, дуьйла а дила, АдагӀанера тхо хӀинца, Султана метта дӀа а гӀоьттина, шен болх дӀаболийна волу. Дала мукъалахь хӀинца кхузара тӀехдевллачул тӀаьхьа. И дӀо буьххьехь, иштта цхьа гула тухийла йоцург кхин хӀунда ца дезаш, хьаладовр ду аса дукха де. И тахана хиларе са а туьйсу Дала мукъалахь. тӀера дуьйна хьан гуш бу вай некъ хӀинца. Я меттигашкахула ани. Иштта хьа а балийна. Я меттигахь. ХӀокху ломан буххула ани. И дӀога дӀа а бигна. ХӀинца. Йолчу хьалахь. Иштта и лом новкъа хьалайохуш шанту ю. ЛагӀахь болх бан йитинера ас, экскаваторий, шантуй. ХӀинца цигара хьала а ваьлла, кхуза хьавогӀуш ву. Я ду тӀе хьалаваьлла ала мегар долуш волуш. Султан ву-кх. Кхунна тӀаьхьахӀоьттина, некъ шорбеш, болх беш. Ахьмад ву. Б-10 тӀехь. ХӀинца муьтӀакхера букъ тӀехь бу суна. ХӀара экскаватор. Вайна ма-гарра, дуккха а дӀо тӀехьа лахчохь йолу мархал лакхахь ю-кх. Ноябрь беттан 27-гӀа де ду, делкъан 12 долуш долу. ХӀара техника юха Ердийча, Ердийча олуш долу дукъ тӀе хьалаелла-кх, ГӀоьзнара хьайолаелла. АлхьамдулиллахӀ. И до хьагуш муьтӀакхера а бу. И до лахчохь ГӀоьзна ю. Иштта аса малхбасах, алхьамдулиллахӀ, Делан пурбанца сехьадовлар хилла-кх тхан. ХӀара некъ ва меттигера дуьйна дӀа тахана бигина бу. Иштта. ХӀара 6-7 метр шуьйра йолуш пионерка ю-кх. Подъём яц хӀара аьлла. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика нисделла. Ша и дӀо дуьйна хьа, хӀара пионерка чӀогӀа дика йолуш ю. Иштта лам чохь гола тохийла ца йича ца йолу, гола тохийла еш ца хилахь, ирхонаш хир ю некъаца. Уьш ца хилийта, иштта гола тохийла еш йоккха. Ердийча олуш долу дукъ тӀе хьаладевлла делла ала мегар долуш ду-кх вай. Вай техника хьалаелла эцу чохь хьалхалера шира некъа тачана тӀехь лаьтташ ю. Шанто нарезка еш дӀагӀерташ ю-кх хьехалги болчарна. Машенаш дала. Ахьа дахка деза мел кӀезга 2 сахьт. 2 сахьт, 8 сахьт. Иза ахьа дахка. ХӀара таханлера де чекхдала герга дахана, экскаваторан метта дӀахӀоттаеш ю. Ши бульдозер кхин цхьана 10-15 минотехь бу болх бу. Экскаватор шор йина меттиг шаьрий еш ю ши. Иштта чекхдала герга дахана кху таханлера де. АлхьамдулиллахӀ, дика а туьйу, дика хьа а даьхка. Цхьа а кхин хӀума гал ца долуш, дика болх би, алхьамдулиллахӀ. ХӀара таханлера де шен чеккхийна леста. ХӀинца иштта ахьа дуьйладелла ахьа догӀуш ду-кх тхо. Таханехь болх са ца бина. Дала дахкийтахь, кхана хьала а даьхкина. Дала мукъалахь, кхаьчна тоьттучу дӀа болх бийр бу-кх. Иштта тӀе нийят долуш.